pini nili kaniye ke la ke rat atum phan ke than ya phan irui ba ka prang borsing rong phar polo di alang li nang itum press club ko polo ko solo ko bang so press club lo ne Maiphu press club a president nili long bang lo bang ini CM tu liram rong hang ke hai si nang toy si alang li bang lo la si alang li ni phan nang arju CM ni li phan nang challenge lo six schedule lo puthak lam che dan ni pula la solam la si ni li lam ka che dan ya phan chi sik lo ma chi sik sema ku si ni li phan nang arju nili natupen nili arnisi dongkata ninge tanglo la bang solam ki punangya bang ala ko hello six schedule ke isia constitution la ke det ki kimaron la pe non elitum kar biang long ke elitum a det virbom tanglo long recap ta ke chia tum ban che dai tanglo la pen council election ka pedo voter list ka selam aron ta selam hai hedet tanglo la pen ke karbi ingjermar atum ta aot kai no kam ta claim dun tanglo kam ke claim se ta ke che tom phan ka pheri pe na jo council tum ta ka arrest je phan la pen hasti ki pije phan da hai hedet tanglo ilitum council atum ta itum IMP MLA CMEM atum anta pheri pik lo ke che tom phan ilitum adet ver lo pu ke son te ilitum pheri re da je pod la si six schedule alam ke ne li hello ke than cheng akeng ki ot sikar dom teti la pot ka challenge po bang amastor pan ka challenge pu ga pir thege jok ta klemkle agyan ke do tum an ke klemkle son ge la challenge le lo che than nang sar po bang ye choki la son bang ye jok ta ning ye la ke la son ji bo sar po bang ke hala abut pen ke a student atum ta charlie o thek o phi ke a student tum ta thek munak ta ye plan lo la tu ke akang tu ya degree an pode dun tu era phi ke la si la son hot ke student tum ta master tum men che than nang sar la son ji bo sar po bang ke ye than tan nang che dan yang perem de di sar po bang nang pu pe le sar ben nang pu tum te po bang hala asar pan pan da yok ta pu pe de ji le per the ta la la si non ke nitum phan APHCL si tum phan CM EM tum nar dom nai pelen tum puali setan nitum ka chinia bang ke six schedule la pen constitution ke la ke lam ka chet dan ra bang audience tum nang pang nek nun soi na la puson adima bang kali ala alam ali la ke ilitum nili apraman ta pupong no nige entertainment ke ni ning dok de lai ho alam ke lam che than na setala six schedule autonomous state alam six schedule alam constitution alam law alam ke la ke jasemet ke constitution la pen alam constitution bang la ke ka che dan nei te ha parliament no si che dan ni lage la pen lam che dan ni ke parliament no kalite state assembly no la pen kalite council no se chatan ni non ne litum ni pu bang la hello lam ka chatan debate pu bang ni tum ning dok ti chethan ge chethan nang discussion abang e duna discussion ji pulo tang te council long conference hall do ge di la sin ne lihala borsing rong phara ke hai phan ta than nun lo da conference hall do CMEM MSC atum an hadak do etno la penili tum APHCL atum anta ake hoy atum an je do etpo hadak ka je bohong nahi ka je debate nahi kwali alam le je than pe mena pusi nili pulu
discussion नहीं alam je than नहीं lage mission alam lage discussion claim lote da lam ke ka debate pura bang napang nik dun soi jadi hala lasi pudam o nak lo seta neli than nun lo lage je long apa je tong more juice na son je long apa je tong po monet dum lang dun prong po richard dep dun po hang dun jo po ani ngarong je pi dun po la son ke nang nik pula ni la bang ning dong dik je long apa je tong son bang ke entertainment la ning dong dik serious alam constitution date kiki maron alam se je than ji la le kang nek soi la akam le ke do ji man la le lai lo ni ki pugang tum la pen rat tum man ta la si ning ye to that la tema cm me thang mata rat ang no si ning ye lo la pen ke arni si borsing rong par ke hai aphan nang toy lo la po se ni li borsing rong par ke hai bang hini alang li tum ke bang inod bang photo nang tili dun lo inod bang borsing rong par ke hai bang nar ju lo lai lo sala alang li tum ang no si ning ye chot lang rat ang no ke ning ye ye dat lang la si pini rat ang no ke ning ye rat ang no arni si ning ye lo dong ka lo ta la pu formally bang ning ye lang la si non nang li tum ang no la bang so lam ne that 60 aku tak pos kami debate kali discussion pula tang tenan itu ini rapat ji lagu sini ini discussion bang debate po bang discussion bang lagi ini rapat to mi lagi mesen alam lagi tang te la debate po long bang chetong don de la debate po ini tu mu pen pula ke je long lo pa ye tong son mu ni tu di kali ahok man kali man di kalang ni mu bihu lo te bihu aho thek long le ken January 13 14 ar nien te je long lo pa ye tong ni mu ni tu hang nun jo ti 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 ani ngarong ji pi dun po ya tu ke BJP atum ke kupunan ni pan APHCL atum ke 60 $, ke आधा से tham tadi full bang tham tidak ada tipu ko ba ana ko kon la si hala full bang alang litum discussion long paningye na nang pe than nang ni litum man ta ni litum ke thek nai lo pule ni tum kai ta pu pe ge di muthe alam ke ho flut bang ne li lo ke than ke cheng bang le lo ni tum APHCL si tum si ke than cheng lo a prang ke 6 schedule implementation committee pu pen si cheng lo la phi ke 24 plus organization pu pen si cheng lo la pen non phi ke APHCL pu pen si cheng lo isi vet aport lo la ke than ke ni tum lo mane 60 $, putak than lo stame half truth po lam se half truth alang litum pula hai full truth lang pe than nang hai alang litum ke than hai ne litum ta char lidum thu po